Itu suara, suara Imesan. Goyang. Weh, Adi. Sapa-sapa dulu pemirsa. Naomi, Lucia di mana ini? Di Toraja, bosku. Tepatnya di Balusu. Alfredo Batosakke di Sa'dan ini, bosku, di Balusu, Toraja Utara. Keadaan Bulusu Toraja Utara, bosku. Ardi Batasakke. Oke, ganti lagu, guys. Istirahat. Wah, suruh masuk kepala. Sakit kepala, kepala. Gara-gara na seso ini atau? Oh, atas dua mo. Jangan di mana, Pak? Anu, bendi paracetamol. Ada kan? Masih. Anu ya, paracetamol. Oh, bendi pedanti ya. Weh. Oh, nanti kepala te, pemirsa, semoga tidak terjadi apa-apa. Jimat-jimat. Iya. Lagi kurang enak badan kepala, guys. Gosok-gosok perut. Ah, memang anu sekarang, kadang orang tiba-tiba anu toh. Sama itu. Anu, angin biasa juga, pengaruh angin. Biasa, Pak. Angin, angin. Weh. Oke, Om. Ye. Kata ya. Apa duka na miana salantin tani mori ma'badong te? Tu la dibadong lalu te keme ke mampu ina. Ke mampu. Ke mampu. Ana la mampu. Ke mampu. Anu, angin. Semima lako tete dina melambi mengkar. Wah. Wah. Na duka di kan patawai bangun, Pak. Iro pusing juga. Oh. Anu, makamai angin. Malapu. Malapu mo. Matana minasari. Matana minasari. Angin tu, angin jahat. Angin jahat, tamai komi, Om. Oke. Semoga Om cepat pulih. Yes. Ya. Bendi paracetamol tu, Be, na. Atau diantisipasi paracetamol tu. Kiden ni tenang. Kalau beden dah mana? Tidak kau beda tu, Be, Sandio. Motor kalian ke mana? Ah, bisa numpang bang rokok. Numpang si rokok. No, ko rokok, cok. Nasuruki. Ano, ko, tadi ko numpang, di ko no, ko rokok. Sumadedo. Malapu mo. Bisa bu. di. Den tondaka ko. Disanga Siska. Apa la dikuanni? Apa la dikuanni? Oke. Apa? Iya, pesualang. Siapa sualang itu nih? Pandang Enteng to. Tau ni Pandang Enteng tu mai. Kelemahan. Ini matapa-tapa kamu. Iya, dan matapa-tapa ke Manado Timur karena memang musimnya itu. Bisa langsung orang tiba-tiba drop. Betul, dia betul yang dulu. Sangari na goyang na po anto. Po tarigu. Kayaknya kurang darah komi, Om. Kurang darah? Iya. Iyo. Masa kamera bisa? Ka, anu dia, na deteksi kamera. Masa bisa mupakanne kamera na tandai tu darahna? Iyo, kayaknya kurang darah komi. Jadi kalau lama berdiri pasti anu, kayak puing-puing na tiro. Oh, iya, iya, melon solo kamera. Apa menurut kolam itu? Iyo, nakua Om ini anu, kurang darah. Oke, nana pokoknya kalena. Iya, pemirsa. Oh, pemirsa. Pemirsa yang bilang, bukan dokter kayaknya ini. Iya, iya. Oke lah. Thank you. Madinna tu Tata mana Jonas tu? Namanya siapa lagi ini? Dokter Tata mana Jonas tu? Namun, nakua mungkin kurang darah. Mungkin juga ini, Om. Betul. Ah, masa mangka kan di papi orang apa ini, nana? Ah. Atau anu, tarik kami mama saya anu. Kurang tidur mi. Adalah, jarang ku tasu. Iya. Mana na tu tasu? La kurang tidur tu tete lima no, dia tambah-tambah begitu asli mama. Ah. Boleh kamu, ah. Aman dia. Anu, apa dia datang? Ah, saya angin dari. Kariamu, kariamu siapa? Mangka, mangka. Bemi ku taman. Bemi ku taman. La ku taman nanti kubur itu masalah lah, bemi. Anu, kariamu le. Oh, iya. Tane Santi. Aku lah mi bemi na to ku taman kubur itu masalah. Apa na pirang pito supaya tahu juga orang ku bilang, "Oh, ini obatnya kalau anu." Ya, oke. Oh, minyak angin itu, pemirsa. Minyak telon. Oke, Rite. Nah, inang madumi mendiku kena siok angin tu dia saba anu. Ma sipu-sipu angin dia. Sangari na goyang na antu. Biasa tu, kada kita biasa duka na. Mani angin dari lendo, dai pernah lendo. Mani angin dari lendo. Biasa duka aku susu. Dekorasi ruang penerimaan tamu, pemirsa, sudah hampir selesai ini. Sudah sementara dibikin di tiangnya ini. Oh, plafon sudah selesai juga. Nda. Ne man, ne anu, ne Jarli. Oto. Oto. Iya, lalu di Mandoro. Mapri. Bani. Iye, iye. Anu memang anu. Masa macam itu turun, Pak. Siapa taruh ni kita teh? Yunus Topan kurang untuk mesuk. Salam dari Loa Duri. Oke, Om. Terlalu banyak. Obat rambut. Ada siapa? Aman mo. Apa mindaka pia? Oh. Oh, iyo. Pigi komi anu, bikinkan ki kopi. Iya, iya. Oke. Kepala, apa dong, eh? Benni kolesom. Tidak tuh, bosku. Oke. Sudah di berbagai macam ramuan kita kasih. Sudah mulai membaik. Tadi uru apa kamera? Kuan pangelo nero kami. Ada. Malapu mo. Maaf, maaf pangelo. Malapu mo. Oh, malapu mo. Weh, ditutu sia kayong te. Apa mi? Ditutu sia seluk na jong. Ditutu. Mondo mo. Anu, goyang dulu berapa? Eh? Saudi na ni seso. Na Saudi ma, kena na Saudi surun. Tas tanggai boy di mana ni ana? Waduh, Kak. Boleh baik malam sama. Tapi memang biasa ke bong dan biasa ke lendu-lendu jalan-jalan. Sampai meningu-ningu kalau songkra. Wono. Bae mo kapenau ku tiru ku sae. Saba' aku marappu siamu. Bisa. Tama pak kita kinage. Kita ple mana sae. Bae mo saba'. Bae. Iya. Bae mo ratu sae. Parit tawata. Aman. Oke, aman. Mantap, Om. Om William dia.